Tak ada juga. Kalau dalam timetable pun tak ada ya? Tak ada sir. Okay. So mana yang lain? Belum, baru 11 orang je. So actually kita ada lagi lebih kurang dalam 3 minggu je untuk sebelum final lah. Tapi sebabkan you all tak ada final, so tinggal lagi 3 minggu lah. So kita ada lagi 2 chapter. Chapter ni dan chapter last bukan minggu depan lah, minggu lagi 1. Minggu depan saya plan nak buat test. Minggu depan kita buat test Test will be on Thursday lah, petang. Boleh ke? Oh, nak Isnin. Isnin tak sempat nanti kan. So, Khamis lah. Macam mana? Boleh sir. Khamis pagi ke petang sir? You all pagi ada kelas? Pagi ada kelas BI. Okay, so ambil waktu petang lah. Petang. Kita punya test petang. Waktu kelas macam semalam lah sepatutnya. So next week we don't have class, kita cuma ada test. So saya akan upload dalam Ulearn dia punya test, question paper, dan sebab kita tak tahulah, tengok nanti. Mungkin sejam, mungkin sejam setengah test. It's depend on the question. Today punya chapter is more on the, lebih kepada monitor aspect contract specification. Actually is quite bukan complicated lah, tapi banyak term-term that which is related dengan apa benda yang ada dalam contract. Okay, so what will be detail in the contract, boleh kata macam tu lah, apa benda yang lagi detail daripada dalam contract, aspect contract, apa yang perlu ada dalam tu. So test tak akan masuk sampai sini ya. Test will be sampai maybe nanti saya akan make inform balik. Saya ada satu soalan tu, saya mungkin sampai work requirement untuk apa tu yang kita buat untuk apa tu tender punya tu lah. Tapi nanti saya detailkan. Dr. Remy dah buat test lah? Dah sir. Dah settle lah. So you tak ada kelas lah sampai, you takkan ada masuk lab lah sampai habis semester. Sebab semalam saya ada meeting, pagi saya ada meeting, dan malam tadi pun saya ada meeting. So we discuss about this lah.
macam mana pelaksanaan implementation of the class with the MCO punya ni, which is kita dah prepare the worst case kalau termasuk sampai juga dengan next semester kan. So kita akan ada, kita mungkin akan buat konsep kalau the worst makin worst, mungkin kita akan buat the whole semester will be online lah. So cuma depend on the the situation. Kalau okay, which is kita akan buat, tapi kita dah minta propose dekat our vice chancellor dengan kita punya timbalan next chancellor akademik. Kita minta untuk BTEC, kita merayu lah untuk BTEC, kita minta masuk lab lah. Actually untuk tahun 2. Because you tak lama pun dekat universiti. You punya duration of period of study 3.5 year. So 2.5 year you are dekat universiti, and then 1 year you akan ada dekat industri. So kita nak you ada best, you banyak attach dengan fakulti. Even sebab MCO sekarang ni dia agak terbatas. Bukan you saja, untuk BTEC lain pun sama, which is yang program-program lain. So kita request all BTEC punya students required to attend the class in the laboratory ya. Yeah, that will be actually that will be our planning lah. Cuma kita tak tahu condition kan, sebab bergantung kepada kita punya case lah, number of case. So kalau university allowed, kita boleh buat kelas untuk semester depan. Kalau tidak, maybe kita akan buat online juga. But all the preparation actually is already suit dengan face to face the class. But once kalau university decide masih lagi continue with MCO which is online, so banyaklah benda yang nak kena buat. Okay, so macam itulah planning dia. Tak apa, kita doakanlah moga COVID ni semakin menurun, so kita boleh buat kelas as normal. Okay, ramai dah ke ni? 22. Okay lah, kita start our class . Ada apa-apa soalan tak sebelum kita start? Sorry, saya tak buka. Soalan saya. Okay. Tak ada soalan Okay, saya share dulu slide. Where is it? Screen. Nampak tak? Nampak saya. Okay, clear. So, okay. We start so the title for this today punya lecture will be monitor HVAC contract specification. So the content title is client requirement and building requirement. So kita ada dua chapter. Kita ada dua chapter, which is kita panggil sub-chapter lah. Sub-chapter which is ada client requirement and building requirement.
which is dua ni actually very important in the contract. Kita masukkan dalam contract. Sebab client requirement, kenapa kita ada dua ni, sebab biasanya melibatkan both party which is client and also owner the building. Okay. Okay, this is general specification for HVAC work. The definition of term used in this specification shall be in accordance with IS 3615. Ni international standard So nanti saya tunjukkan apa tu IS 3615. So site information, the tenderer should in his own interest visit the site and familiarize with the site's condition before tendering. For any clarification, tenderer may discuss with the consultant and customer. So it's compulsory for site punya visit. So site information ni, which is the client ataupun the tenderer must go to the site and then see then familiar dengan apa tu, dengan site condition. Which is you dah sebelum kena pastikan dalam tender, this is one of the requirement untuk tenderer. Maksudnya tender yang akan ini yang kita cerita ni, apa yang perlu ada dalam spec contract specification contract. Jadi the first information yang you patut letak adalah site information, which is dia kena tahu the tenderer yang nak join atau nak bidding the project must come for the site visit, and then also kena familiar with the condition of the site condition. Okay. Kalau dia tak pergi, biasanya kita tak akan allowed for bidding this contract. Okay. And then heat load calculation and equipment selection. This is common untuk sebelum kita buat any design. So you must calculate all the heat load and also consider some of the equipment for selection. So the tenderer should give detailed heat load calculation wherever required separately for all the season in which the specified condition are to be maintained. Okay, sebelum ni you dekat KV ada belajar tak heat load calculation ni? Beban penyejuk. Ada tak? Ada? Cooling load Ada tak? Cooling load ada. Ada tapi basic. Basic je. Okay, so it's okay. Nanti saya kena masukkan heat load calculation. Sebab heat load calculation ni kalau biasanya dekat kalau program yang sedia ada, program yang Bachelor Engineering Technology, kita ada satu subjek heat load calculation. So student will be learn ada few method. You akan belajar rule of thumb punya method, you akan belajar CLTD method, you akan belajar solar radiation punya method, you akan belajar. So at the end of the class, you akan belajar how to calculate based on the software. Software sendiri pun kita ada. So I rasa untuk you, kalau you rasa sebab I kena dapatkan feedback daripada you dulu. Okay, so kalau rasa perlu, nanti saya rasa saya akan buat satu separate class. Okay, maybe not this semester, mungkin next semester, sebab I akan jumpa you lagi dalam for the next, okay, before the next punya nanti I akan ajar you lah untuk next class, next punya subjek. Sebab ada satu subjek yang melibatkan business, bukan business lah, more on the project punya development. So that one will be kita akan banyak buat more exercise compare than the lecture lah. Saya akan lebih banyak exercise. So saya akan includekan heat load punya cooling load punya calculation. Okay, this is very important for any HVAC engineer, even HVAC industry. More or less mereka, diorang pakai software lah biasa dekat industri, but for us
as a student or in the university punya, kita akan ajar you, we will teach you how to use conventional method and also latest punya method lah, which is by software. Okay. So conformity with the statutory acts, rules and standard and code. So ni you akan apply for standard acts. Okay, kita ada standard, kita ada peraturan, kita ada rules. We have our standards, kita ada code. So all the components shall conform to relevant standard specification wherever existing or amended to the date. All electrical work should be carried out in accordance with the provision of Indian electricity rule and amended to date. So this one is Indian electricity. Actually ini more to India punya rules punya act lah. Kita kat sini kita ada ST, Suruhanjaya Jaya Tenaga. Okay, kita ada comply to ST untuk electrical, and for HVAC kita ada banyak act. Kita ada comply to acts. Kalau contoh piping, kita ada piping act. Kita ada ASHRAE standard. Untuk standard kita ada. So I think this one is should be covered by Dr. Remy kan. Dr. Remy cover untuk standard kan. Sir, X-ray. Okay, yes. So you might be familiar, banyak akan familiar dengan ASHRAE standard lah, sebab for us now kita tak ada Malaysia standard. Okay, kita belum ada lagi, bukan tak ada, langsung ada, but we still need to follow apa tu, ASHRAE standard punya regulation lah. Sebab kita tak ada lagi yang worldwide nya ni. So since kita dah ada standard by ASHRAE, so kita akan refer more to ASHRAE punya standard. That's why most of you atau sepatutnya you all semua kena ada satu standard. Bukan standard ni lah, which is you kena ada ASHRAE handbook. Okay, tak kisahlah tahun bila, yang lama punya pun tak apa, tak ada masalah. As long as you ada. Kalau tak ada, you boleh, saya ada soft copy dia. Hard copy saya ada, tapi saya tak ingat siapa ada pinjam dengan saya kena check balik. So kita punya macam kita kalau ASHRAE punya handbook tu, kalau kita as a Muslim or Islam, kita guna itu sebagai macam kita punya rujukan lah, kita punya Al-Quran. Okay, but for any religion, mungkin dia orang guna untuk Kristian, mungkin tu as a dia punya Bible lah. Bukan Bible yang untuk religionnya, tapi lebih kepada untuk rujukan, reference for your works and also comply dengan HVAC-nya requirement lah. So safety code and labor regulation in respect to all labor employed directly or indirectly on the work for the performance of the air conditioning contractor part of work. The contractor is on expense will arrange for the safety provision as per the statutory provision. There is recommendation, Factory Act, Workmen's Compensation Act, instruction issue from time to time. So you must include also, okay, safety code ni dalam you punya contracts. Okay, this is very important sebab kita nak comply all the standard. Tak kisahlah standard by the HVAC punya standard sendiri ke ataupun by safety code punya standard. Okay, because the contractor must follow exactly the safety requirement. Okay, kalau kita by OSHA lah, okay. Okay, work to be arranged by the owner. Ini benda yang perlu kita as a owner perlu catatkan lah, perlu ada dalam dia punya specific contract specification. Okay, unless otherwise the specified in the tender document, the following work should be arranged by the owner. Okay, so selain daripada apa yang ada dalam contract specification atau tender document, this is part of yang owner kena prepare. Okay, owner kena arrange space for accommodation all the equipment and component involved in the works, post ceiling and
or written air enclosure excluding written air duct wherever provided as required. Make up water tank for the condenser water. This is a common lah, benda yang biasa common yang owner kena sediakan. Tapi sometimes kalau you daripada kosong, which is you can, contoh plant tu kosong, okay, you as a owner, atau you ada satu owner yang perlukan you punya khidmat untuk buat tender ni, dia cuma sediakan tanah kosong saja. Okay, so you can include everything in the tender document lah. Tapi sometimes kalau you as a, memang you dah ada building, okay, you dah ada complete building, jadi some of part, okay, yang ada dalam yang building tu you tak perlu kontraktor nak bid, tak perlu nak kontraktor nak masukkan, sebab you kena, biasanya you akan kena sediakan lah. Bukan awak lah, maksudnya the owner kena sediakan. Okay, ni maksudnya apa yang perlu dia boleh katakan kontrak ni propose punya you boleh gunakan untuk comply lah, maksudnya you boleh gunakan untuk yang tender untuk pemasangan, okay, pemasangan installation at the site yang memang dah ada, dah ready, which is contoh dekat dalam building. Okay, you ada contoh, you ada KLCC, so you nak pasang, nak minta orang pasangkan you punya, nak minta pasang aircon. Jadi orang keluarkan tender document. So some of part memang is covered by the owner lah, mesti arrange by owner. Contoh kena sediakan space, kena sediakan tempat ni untuk outlet ni, sebab ada benda yang bila building dah siap, kebiasaannya ada sedikit limitation, which is kontraktor tak boleh nak pasang ikut sesuka hati. Okay, sebab building dah siap. Jadi bila building dah siap, kontraktor dia have their own, dia akan ada limitation to make arrangement for dia punya part ke, dia punya ducting ke, dia punya apa ke lah. Jadi some of the main part memang kena ready by the owner. Jadi dia orang kena buat installation lah. So follow exactly the requirement daripada owner. But some of the standard specification, dia kena buat A to Z. Okay, that one is actually kalau dia punya site tu kosong, memang kosong, totally kosong, tak ada building, tak ada apa-apa. So you can, this one maybe can include everything. So all the part maybe maybe prepared by the contractor lah. So this one is actually arranged by the owner. Okay, the second one is work to be done by the contractor. Unless otherwise mentioned in the tender document, the following work should be done by the contractor, and therefore their cost shall be deemed to the include in the tender cost, whatever, whether specifically indicate in the schedule of the work or not. Foundation, bolt and vibration insulated spring, pad, suspender, bracket and floor wall support for suspending support duct and pipe. So this is actually some of the contractor, dia prepare, dia akan prepare ni. So sebab biasanya memang dah masuk include dalam you punya tender document lah. But some kalau tak ada pun biasanya memang biasa, kalau tak ada tak, contoh kontraktor pun tak nyatakan dalam dia punya tender masa dia beli. Okay, so dia purchase this tender document, dan dia isi balik, dia fill up all the item yang dia nak, dia boleh tawarkan. So kadang-kadang benda ni dia terlupa, tapi bila biasanya kebiasaannya yang part-part macam ni memang the contractor will be prepare. For power supply, water supply and drainage. So ada 3 ni lah. Okay. Unless otherwise specified, 3-phase for 1 volt, 1.5 volt, 50 Hz power supply should be provided by the owner free of charge to the contractor at one point for installation at the site. Termination switch gear, however, should be provided by contractor.
Further extension is required should be done by the contractor. Okay. Selain daripada tu, power supply, water supply dan drainage, this is actually kena prepare by the owner lah. Owner kena sediakan. Okay, owner kena register the apa tu, power supply, berapa requirement untuk pakai. So sama ada 3 phase atau single phase, ataupun untuk utility lain, contoh apa tu, daripada segi drain, daripada water supply dia. So semua tu owner kena sediakan lah. Maksudnya bukan sediakan laluan, bukan apa, laluan maksudnya this get ready lah. Maksudnya contoh kalau kontraktor nak start buat, mana mesti ada power supply, mesti ada source of water. Okay, dia bukannya ada pasal prepare by the kontraktor lah. Melainkan contoh dia dah sediakan power supply, so dia perlukan control panel untuk nak control dia punya mesin A, B, C masa buat tu. Itu biasanya kontraktor kena sediakan lah. As long as dah ada power supply, okay, ikut requirement dia, kalau dia perlukan 415, mesti previous punya requirement, dia dah ada. Maksudnya benda tu dah ready lah. So water supply should be made available to the contractor free of charge, okay, at only one point for the installation. Further extension is required should be done by contractor. Sama juga ini So water supply, kena sediakan water supply je. Tak perlu sediakan banyak. At least satu. Jadi kontraktor kalau dia tak perlu gunakan banyak tempat, so dia kena sambung sendiri lah, which is that one is covered by contractor. So water should be made available by the owner free of charge. Okay, make water tank near to the cooling tower, AC plant room, AHU room, expansion tanks, hot water generator, air washer, etc. as required for testing and commissioning. Further connection from the makeup tank, water tank, cooling tower should be carried out by the contractor. Okay, so ni yang part atas ni is water should be made ni, biasanya is prepared by the owner lah. Okay, ini biasanya water lah. Tapi kalau macam saya beritahu tadi lah, kalau everything is completely start from zero, so the owner, the contractor can arrange the installation from the A to from zero to start from the zero lah. Jadi dia kena prepare everything. Tapi kalau building tu memang dah siap, cuma the contractor carry out the installation, contohnya lah carry out the installation atau buat apa-apa, jadi contoh market tank yang macam tadi lah, market tank, plant, okay, plant room, semua tu memang kena prepare by the owner lah. Owner kena sediakan, okay, ni untuk tempat chiller dia, ni tempat AHU, untuk AHU dia. So contractor takkan tahu, takkan ready kan benda tu. Okay, biasanya owner akan sediakan lah. Itu kalau building yang dah ready Drainage, okay. Drainage ni tempat air tu keluar lah. Masa contoh ni aircon, kalau kita melibatkan air conditioning, biasanya kita akan libatkan dengan drainage lah. So where the water will be drained. So you nak buang kat mana air tu. Jadi the drain trap in aircon plant room, AHU, hot water generator, okay. And the near cooling tower should be arranged by the owner lah. Trap, which is the main trap dia. All drainage arrangement from drain pipe, AC plant to AHU, then should be arranged by the customer as required. So ini biasanya kita akan, biasanya kalau yang daripada tapping, daripada sebab kita banyak source of drainage kan, which is you nak tahu berapa banyak all the drainage arrangement. Maksudnya daripada drainage kita punya biasanya main drainage ada satu lah, tapi sebabkan kita banyak, contoh kayak issue room, kita ada banyak issue room. Okay, kita bukan ada satu building, bukan kita ada satu floor je. Biasanya kita kalau ada multiple floor, so you required banyak drainage point. So drainage point is actually prepared by the owner of the building lah. Ataupun dia cuma tunjukkan kat mana location of the drainage. Okay, biasanya kalau building yang dah siap lah. Tapi kalau building belum siap pun, as a start from zero pun, the owner can
need to show them where to the contractor dekat mana dia punya point source. So kat situ nanti dia akan tag lah kat situ. So the third one is piping connection from the equipment drain pipe, including providing valve and drain point should be done by the contractor. So the contractor contractornya part dia akan sambung, dia akan ambil daripada equipment tu sendiri akan sambung kepada main drainage lah. So apa yang melibatkan equipment yang terlibat dalam tu, pemasangan termasuklah part ke skru ke apa benda yang necessary akan covered by the contractor lah. So machinery for the erection, also an tackle required for unloading, handling equipment and material aside, the assembly and erection. Okay, this one is yang lain-lain ni all machinery, maksudnya yang melibatkan pemasangan, contoh nak pasang ASU atau nak masuk chiller, melibatkan perlukan forklift, memerlukan any equipment yang contohlah scarf, apa tu macam kita punya truck yang bawa boleh angkut loading dengan unloadingnya barang tu kan, even tower tu atau scaffolding, itu actually prepared by contractor lah, owner tak boleh sediakan. Okay, so dia ni actually yang saya cerita ni actually part yang perlu tahu dalam tender specification. Okay, dalam tender document. So semua orang kalau kena nyatakan, kena faham siapa punya bahagian, siapa punya, contoh klien punya bahagian kena preparekan, which is owner lah. Okay, dan juga part of contractor punya, apa yang contractor yang kena tahu, kena tanggung masa dalam tender document. So completeness of the tender, submission of program, approval of drawing on and commencement of work. So completeness of the tender. Okay. All sundry equipment, fitting, assembly, accessory, hardware item, foundation, bolt, support, termination lab, electrical connection, okay, dia punya part, so junction box and all other item which are useful and necessary for proper assembly and efficient working of the various equipment and component of the works be deemed to have been included in the tender. So benda-benda sini contoh yang melibatkan pemasangan, maksudnya part of the installation, perlu detail. So kalau as owner ataupun as a contractor, kalau yang masukkan dalam tu kena detail apa part yang you nak masukkan, contoh you sebagai contractor. Okay, so kalau you as a contractor, as a owner pula, you kena nyatakan ini semua akan disediakan oleh contractor. Okay, dalam tender document dia kena jelas, kena detail and also clear which part that actually covered by who. Kalau contoh kata itu contractor lah, kalau kata ni, kalau kata owner yang kena sediakan. Okay, biasanya clear, they must clear all the tasks for any site lah, which is tak kisah siapa-siapa yang ni, dia kena clear sama ada you are the contractor or you are the owner. So submission of program within 15 days from the date of receipt of the letter acceptance, the successful tenderer should submit his program for submission of drawing, supply of equipment, installation, testing, commissioning, and handling over the installation to the consultant or the customer. This program should be framed keeping in the view the building progress. Item like ducting, piping, etc. that directly affect the building progress should be given priority. Okay, so must clear the submission of program, which is tadi contoh this one is completeness. So kalau completeness of tender ni kena include lah submission of program masa tender document. So approve of drawing pun kena prepare. Okay, kena clear drawing and then kamu semua apa task of apa procedure. Okay, start mana masuk which daripada segi schedule must be clear. Okay, yang ni kena clear kan dalam tender document, kena ada. So submission program which is selepas berlakunya penyerahan documentation tadi tu, dalam masa 15 hari. Yang ni this is subjective. Some of the tender document they need more than that. So the duration of the given by the owner
ataupun dia consultant, dia different type of job, different type of ni lah. Okay. So dia kena prepare, maksudnya submission of program, so dia kena sediakan installation prepare lah, maksudnya daripada tu lepas dia dapat dia dah award tu, dia pastikan dia kena hantar submit of the, maksudnya dia kena hantar daripada segi drawing, supply equipment, apa benda installation, siapa yang terlibat, testing, commissioning, okay, siapa, bila dia punya tarikh. So then dia kena start up to date lah untuk building progress. Okay, dia kena nyatakan jelas dalam tender document. So this one biasanya dua-dua parti kena involve. Which is biasanya kalau owner akan detail up dia nak apa. But as a contractor yang bid project, they will issue apa benda yang dia nak buat. Dia put there contoh example. So dia kata dia kena comply hantaran barang ni kena melalui kena hantar pada weekday saja. Contohlah So kalau you agree as a contractor, contoh saya contractor. So saya beli tender tu, saya menjawab kepada soalan yang item nombor 1.2 contoh. So dia minta hantar pada weekdays punya delivery on weekdays. Tapi saya mention itu some of part will be comply to comply to arrange for delivery on weekdays. But some of the saya akan nyatakan dengan jelas. But some of item that mungkin ni perlu juga ada pada ni. Okay. So kita beritahu jelas. Dia tak semestinya apa yang owner minta, dia tak boleh counter. You boleh counter tapi bukan you lah, maksudnya the contractor boleh counter tapi kena jelas lah kenapa dengan justification. So kena clear dengan submission of drawing. So drawing pun kena submit, okay, kena pastikan contractor kalau owner building, so contractor pun sendiri kena pastikan yang drawing yang dihantar, dia submit tu adalah final drawing. Bukannya drawing yang masih lagi draft drawing. It should be the final drawing with endorsed by the kita ni lah professional engineer lah, which is the IR. Okay, dia kena dapatkan approval. So kalau kena melalui consultant kena dapat. Okay, so the things kenapa perlu ada approval ataupun endorsed by ini actually to ensure that the drawing is a final stage punya drawing. Okay, so during the installation ataupun during the development of the building tu masa berlaku, so the contractor, you akan pegang satu drawing yang dihantar oleh, contoh the owner akan pegang satu drawing yang final drawing yang dia submit oleh contractor. Okay, pada masa sama contractor akan refer pada drawing yang samalah, which is drawing yang dihantar pada owner. So untuk jalankan kerja-kerja pembangunan lah ataupun installation. Okay. So kalau lari daripada tu, which is contractor kena bear the cost lah. Kalau contoh tak sama dengan apa yang dihantar, so kos perubahan, kos yang ni akan ditanggung oleh contractor. Sebab tu kena bagi the clear punya picture of, atau kita panggil last final stage of drawing lah. Okay. Benda ni pernah berlaku dekat UTM pun. Masa saya handle untuk factory 1. Okay, kalau you tengok factory yang ada dekat dalam kita punya fakulti tu, kita dapat dulu building kita dapat tu dulu kosong. Dalam tu kosong, dalam tu bekas kilang kan. Jadi kita dapat building tu memang kosong. Jadi kita yang designkan bilik tu kat mana nak letak ni kami lah. Okay, saya terlibat secara langsung lah masa tu sebab saya adalah ketua program. Jadi kita kena check, macam saya kena check satu-satu. Saya ada bawah saya ada 10 lab. So saya kena check detail satu-satu lah. So dekat drawing tu saya sebelum kita ada masa tu ada kontraktor yang dah bid projek tu. Dia dah award lah, dekat UTM dah award dia.
Cuma kita kena, as a user, saya owner lah. So owner saya kena bagi drawing, detail drawing untuk final drawing pada kontraktor masa dalam discussion dengan diorang tu. Final, kita ada step, banyak step of ni lah, kita ada banyak discuss lah. Ada banyak stage yang kita go through. So daripada start stage early punya discussion macam ni, early stage sampai the final stage. So kita come up dengan the drawing, the final drawing. So final drawing mesti endorsed by, macam contoh the time kita ada endorsed by saya lah. Masa tu saya ketua program dan saya mengesahkan untuk drawing itu adalah final stage drawing. Okay. Tapi kalau you melibatkan luar punya projek, so you kena libatkan juga IR lah, konsultan yang terlibat ataupun professional engineer yang terlibat lah. So, kita ada banyak kes lah. Macam saya tadi, saya cerita, saya masa terbuat tu, tiba-tiba saya datang buat inspection. Kebetulan saya datang buat inspection, saya tengok kontraktor pegang drawing. Okay, dia pegang drawing dan dia tengah buat. Jadi saya ambil drawing dia, saya nak tengok. Saya kata saya nak check lah. So saya dapat, yang drawing tu adalah yang drawing yang saya ambil daripada PIC tu adalah kontraktor biasa, yang kontraktor yang tengah buat, yang pasang dinding semua tu, bukannya bos dia lah. Jadi saya tengok drawing tu adalah drawing yang saya tak tahu daripada mana drawing dia dapat, dan tak ada signature saya, tak ada ni. Jadi saya start chasing lah. Saya start chase dia punya bos. Saya kata drawing yang awak yang kontraktor dia dapat ni bukan drawing yang saya bagi. This is not final stage punya drawing. Jadi saya minta diorang respon lah, kenapa bagi pakai. So kalau benda ni nanti berlaku ni, jadi memang masa tu ada perubahan lah. Maksudnya dalam final stage drawing ada tingkap. Jadi dia dapat yang kontraktor dapat, yang tak ada tingkap. Jadi kos yang untuk perubahan ni ditanggung sepenuhnya oleh kontraktor. Okay, that is important of the final stage drawing. Supaya bila ada endorsement tu, which is the contractor tak boleh nak simply change the design ataupun the development. Okay. So comments work, so the quality show comments work as soon as the drawing submitted. Okay. So ni adalah comments work ni, contractor kena comply dengan apa yang drawing yang dah diberi pada mereka lah. Okay. Sebarang perubahan boleh berubah, tapi berubah tu kena ada next discussion lah. So okay, ni tadi tu. Okay. Hello, sir. Ya. Ada attendance ke, sir? Ya. Attendance ada ke? Attendance saya tengok pada video ni, dalam ni. Oh, jadi lepas habis ni semua buka kamera lah. Yes. Okay, Sebab sir. dalam ni kan saya minta you join kan. Bila you join, nama you akan ada dalam apa tu? Dalam kita punya Webex. So I can see clearly siapa yang attend, siapa yang tak attend lah. So macam saya cakap itulah, siapa yang tak attend, saya tak ada masalah lah. Cuma yang rugi ni yang tak attend lah. Okay. Yang mana tadi saya punya part tadi ya? Sini kan, okay. Dispatch of material to site and their safe custody. So the collector should dispatch material to site in the consultation with the customer, consultant, architect. Suitable lockable storage accommodation should be made available free of charge temporarily. Okay, wash and ward, however, should be the responsibility by contractor. Program dispatch of materials should be framed, keeping in view by within progress.
So ini adalah untuk site. Okay, so penghantaran material, okay, site. So daripada segi safety condition tu semua biasanya ditanggung oleh kontraktor lah. Okay, so biasanya kena clear. Okay, material dah sampai dekat site yang dihantar biasanya bila owner building, the contractor bila dia dah start untuk start dia punya kerja. So dia akan start chase material. So kena faham kena clear. So material yang dibawa dekat site tu sepenuhnya ditanggung oleh kontraktor lah. Kontraktor kena bear the apa tu? Kena responsible material apa yang dia dah beli lah. So owner takkan bertanggungjawab lah dengan apa kehilangan ke ataupun kerosakan pada material yang dah dibeli. That one is actually bagi saya important untuk masukkan dalam tender document sebab benda ni kena clear. Kalau tidak nanti kontraktor akan blame owner sebab owner part ni tak safety lah, tak ni. No. You should be clearly stated dalam tender document supaya tak ada sebarang isu, tak akan blame siapa lah. Coordination with the other agency. The contractor shall coordinate with the other agency involved in the work so that the work of the other agency is not hampered due to delay in his work. Ducting, piping, cabling, or any other works which directly affect the progress of building should be given priority. So any coordination of the, sebab biasanya macam saya bercerita itulah last class yang saya ceritakan pasal main con. Okay, dia ada main con, dia ada subcon. So biasanya kalau untuk kontraktor ni dia akan terdiri daripada main con. Dia ada banyak, dia mungkin akan ada 2 main con. But dia akan ada banyak. Okay, they must have mungkin 100 ataupun 10 subcontractor yang duduk di bawah dia. So any interaction ataupun any dealing dengan yang terlibat secara langsung dengan kontraktor subkontraktor ni ditanggung sepenuhnya oleh kontraktor lah. So which is kena clear stated kat dalam tu sebab ada setengah kontraktor dia bukannya main con, biasanya yang dealing dengan direct contoh yang dealing dengan building owner biasanya main con ni. Okay, main con ni yang dapat award. Okay, main con ni yang dapat award project. Tapi yang buat kerja adalah bukan main con, biasanya subcon. Tapi ada setengah subcon dia direct jumpa owner. Jadi benda tu kena clear stated. Patutnya benda-benda ni communication ni dia akan through dia punya main con. Dia tak boleh direct ke owner. Okay, sebab owner biasanya dia tak direct, project tu bukannya belongs to that subcontractor tapi belongs to the main con. Main con should be guide. Okay, dia kena coordinate. So apa-apa yang terlibat dalam agensi lah, sama ada dia melibatkan bomber ke apa ke, itu kena handle by the contractor. Contractor kena sendiri liaise dengan the agensi lah, bukannya owner. Owner dah give the project. So all the yang necessary punya works yang berkaitan dengan any agency should be handled by the contractor lah. Okay. Ni kena clear, stated kena ada dalam tender document. Tapi biasanya kalau awak baca tender document tu memang ada lah. Memang ada stated lah. Banyak sebenarnya tender document yang boleh jadikan contoh. Okay. Saya cerita ni kenapa? Sebab kemungkinan nanti bila awak jadi engineer, awak terlibat secara langsung dengan tender document ni. Jadi nanti saya takut nanti bila saya tak cerita, okay, saya tak explain, okay, what item should be inside the tender document, nanti you pun sendiri cakap saya tak belajar benda ni. Okay, kalau boleh saya nak you all tahulah. Saya dulu pun masa belajar, my experience during my study, saya tak ada belajar benda ni semua. Kita adalah exposure. But
sangat-sangat sikit. Okay, in university. That's why you cannot blame the university. You tak boleh blame. Macam saya pun saya tak pernah blame my previous university. So sebab kalau saya tak belajar benda ni, actually dia bukan dekat universiti ni, bukan semua benda kita nak dia kena ajar, tak. Dia kadang sometimes dia universiti lecturer dia ajar surface off, you perlu tahu. But the detail of the project, the detail of the document, apa benda yang you nak belajar tu, you akan dapat bila you kerja. Sama macam saya. Kan? Saya dapat tahu semua ni, kenapa, apa benda yang ada, kenapa yang perlu ada, kenapa benda ni patut ada, kenapa benda ni dekat mana. Masa saya kerja lah. During 5 years punya experience dekat industri. So saya tibat dengan secara langsung dengan projek. Saya handle projek. Jadi benda ni sikit sebanyak membantu saya lah. Kalau masa belajar tu memang sangat sikit lah. Tapi benda tu membantu saya jugalah. Sama juga macam ni. Maybe you tak rasa sekarang that the important of this subject dekat you. Tapi you akan nampak nanti bila you dah kerja. You boleh simpan. Macam saya buat simpan semua masa saya belajar. Kalau saya tunjuk awak, saya belajar dari sijil sampai saya master. Semua dokumen saya, semua subjek saya yang saya ambil masa belajar, saya filing kan. Even masa tu saya tak tahu pun saya akan jadi lecturer. But I use that as my reference. Sebab saya tahu saya akan kerja dengan HVAC industri. Tak kisahlah dalam mana-mana bidang pun, sektor mana pun. Tapi saya tahu benda tu akan saya guna nanti. So alhamdulillah saya masih simpan sampai sekarang. Ada few file ada dekat office, few file ada dekat rumah saya lah. Okay, I keep it nicely lah. So with dengan dengan tagging semua saya letak. Okay. Because quality of material and workmanship, the component of the installation should be such design so as to satisfactorily function under all condition and operation. The entire works of manufacture, fabrication, assembly, and installation should be conformed to engineering practice. The entire installation should be such as cause minimum transmission of noise and vibration to the building structure. So this one is comply. Kena comply quality of the material. You kena biasanya as a contractor ataupun as owner, dia kena statekan benda ni semua. Okay, to make sure all the material comply dengan standard apa. Kalau you tak ada mention dalam tu, kenapa saya cerita ni dari sudut kontraktor dan juga owner? Sebab saya tak tahu, akan datang you mungkin jadi owner. Mungkin akan datang you mungkin akan jadi kontraktor. Kan? Jadi dua-dua parti ni kena tahu. Okay, all the material, quality of material kena clearly state. Supaya dia tahu. Kalau you tak tahu, as an owner tak tahu, you kena refer to you kena dapatkan pandangan consultant. So consultant will guide you clearly. Okay, untuk material ni kena apa? Kena comply. At least standard apa dia nak kena pakai. At least quality jenis apa nak kena pakai. Kalau tak nanti kalau kalau dokumen tu tak ada standard, which is dokumen tu loose. Nanti loose sangat. Nanti contractor akan take granted. Take advantage of the point, which is dia boleh guna je yang low grade punya ni lah. Care of the building. Care should be taken by the contractor during the execution of the works to avoid damage to the building. He shall be responsible for repairing all the such damage and restoring the same or the original finish at its cost. He shall also remove all unwanted and waste material arising out of the installation from the site of work from time to time. So care of building ni actually covered by contractor lah. Sebab biasanya bila kerja tu dah execute, kerja tu dah start buat, apa-apa berlaku dekat site is actually ditanggung sepenuhnya oleh contractor. Okay, contractor yang dah buat tu lah. Tak kisahlah dari segi repair ke, dari segi apa ke, damage ke. Okay, kalau benda tu kena back to original punya design, okay, so melibatkan cost, so responsible mesti by the contractor.
So owner takkan tanggungjawab apa-apa. So benda ni kena clear. So kena, kalau benda tu rasa tak nak benda ni, macam contohlah melibatkan sampah-sampah pun bila dah buat kan. Jadi building confirm lah akan bila buat any development project development mesti akan bukan waste. Tak kisahlah waste dia bentuk liquid ke, dia bentuk solid ke. So benda tu ditanggung sepenuhnya oleh di bawah tanggungjawab kontraktor lah. So special condition of contract. Okay, special condition of contract. So in general, this special condition of condition are intended to apply to amplify the general condition of the contract and should be read in the conjunction with the same. For any discrepancy between the general condition and this special condition, the more stringent should apply. Notwithstanding the subdivision of the document into separate section and volume, every part should be deemed to the supplementary to the complementary of every other part of it should be read and into the contract so far as may be practicable to do so. Where any portion of general condition of contract repugnant to all at variance with any provision of the special condition of the contract. So any things that need to be added, okay, ataupun special condition yang you nak kena ada dalam kontrak tu, kena clear, kena jelas, kena ada, boleh ditambah, okay, tapi kena ditekankan dalam tu. Okay, special condition. So which is you nak minta dia apa benda yang di luar daripada bukan di luar kontrak kan, maksudnya dalam kontrak tapi you nak dapatkan dia special punya ada material ke apa atau melibatkan perubahan yang drastik yang tak dibincang dalam ni. Jadi kena clear dengan kontraktor. Okay, dan kadang-kadang kontrak tu pun kena ada kena amend balik. Bukan tak boleh, boleh, tapi bergantung kepada budi bicara kedua-dua belah pihak lah. Okay. Scope of work, the general character and the scope of work to be carried out under this contract are illustrated in the drawing. Specification and schedule of quantities. The contractor should carry out the and complete the said work under this contract in every respect in conformity with the contract document and with the direction of the to the certification of the consultant or customer or architect or by the consultant. So in general scope work lah, which is the contractor must complete their works, okay, according to the drawing. Okay, must follow exactly drawing. So sebab biasanya dia akan bagi kontrak, dia biasanya kalau kontrak ni dia akan ada time frame dia lah. Okay, time frame dari segi quantity, dari segi quality. So the owner will do their verification. Dia akan conduct verification untuk check apa sama ada apa yang dinyatakan dalam kontrak tu jelas, follow the drawing. So benda ni sebenarnya is common practice lah untuk dua-dua side. So kena nyatakan secara jelas apa scope of work, apa selepas siapnya apa tu siapnya projek. Jadi ataupun menyatakan apa yang perlu cover, apa yang kontraktor perlu cover panjang tempoh progress projek berjalan. Jadi kena nyatakan dengan jelas untuk dapatkan kepuasan lah. Maksudnya both party punya sama ada dua kita boleh katakan dua-dua pihak agree dengan tender, dengan dokumen yang dengan apa tu, bukan dokumen, dengan scope of work yang dah dinyatakan dalam tender dokumen tu. So the contractor shall furnish all labor, material and equipment except those to be supplied on okay as listed under schedule and quantity and specified otherwise.
specified otherwise. Transportation and incidental necessary for supply, installation, testing, commissioning of the complete air conditioning system are described in the specification and as shown on the drawing. So condenser kena kena uh, kena pastikan yang kena nyatakan lah. Maksudnya kontraktor kena pastikan kerja-kerja yang melibatkan pekerja dia orang, material, okay, material yang dibawa, equipment atau benda kena tu kena nyatakan dengan jelas dalam dia punya yang yang ada dalam skedul dia punya, dalam skedul yang dinyatakan dalam tender dokumen tu perlu clear lah, maksudnya perlu ada, perlu ditanggung oleh sebenarnya oleh kontraktor lah. Okay, bukannya termasuk dengan drawing yang dibagi pada owner. Okay, melainkan accept yang mana yang diberi oleh owner. So itu di bawah owner punya responsibility lah. This also include any material, equipment, appliance and incidental work not specifically mentioned herein or not in on the drawing. Document as being furnished or installed, but which are necessary and customary to be performed under this contract. The central heating, ventilation, and air conditioning system should comprise of flowing VRV system, indoor unit, recirculation unit for clean room. So ini adalah boleh kata ni not necessary ya. Biasanya kalau katakan you apa benda yang bukan not necessary, macam mana nak cakap? Kalau dia tanda dokumen, you kena jelaskan lah jenis apa yang nak pakai. Kan, some of the equipment dia orang kata pakai VRB tapi berapa jenis apa pun dia tak mention. Okay, tapi untuk tanda dokumen you kena completely detail up jenis apa. Okay, termasuk include material, equipment apa benda nak pakai. Even tak benda tu sebenarnya tak dinyatakan sebenarnya dalam tender dokumen sebelum ni, tapi macam the conductor kena bagi kena comply dengan apa requirement yang dah ada dalam kontrak, which is contoh kalau you kata VRV system and indoor unit, okay, kena ada dalam you nak pasang VRV system. So VRV system, berapa gigi VRV system you nak kena pakai, ataupun berapa banyak contoh recirculation unit for clean room ni depend pada application. So contoh VRV system tadi ni berapa banyak, berapa jenis, apa brand dia kena nyatakan dengan jelas lah kepada owner, supaya owner tahu, owner tak claim nanti kalau you pakai contohlah brand M, okay, tiba-tiba the owner nanti at the end of you punya nak buat installation tu, tiba-tiba owner datang, owner kata saya nak brand P. Okay, so you kena clearly, sebab takut nanti the changes at this final stage nanti dia akan melibatkan cost lah and juga drag time. Motor control center, wiring, adding, so MCC panel, various oil conditioning, equipment control, wiring and interlocking, refrigerant, unconditioned, etc. Okay, so ni kena lah, maksudnya motor control, damper, refrigerant, so benda ni kena nyatakan, kena ada. Okay, automatic control. So ini saya rasa list of apa equipment yang perlu ada, yang kalau nak nyatakan dengan jelas lah. Okay, should be metal, duct, inclusive, external insulation, acoustic lining. Okay, automatic. So actually list ni bukannya semua perlu ada which is it depend on the application. Ni sebagai contoh je ni. Balancing, okay, test report, okay, test report kena recommend, prepare, installation drawing, training customer staff, okay, kena nyatakan. Okay, dalam tender dokumen kena ada training staff. Sebab apa? Biasanya owner akan minta lah training staff dia, sebab bila dah buat installation air conditioning,
kena train dia punya technician untuk operate nanti kan. So ni kena ada. So associate civil works following civil work associated with HVAC installation are excluded from the scope of this contract. This shall be executed by the other agency in accordance with approved shop drawing of the and under direct supervision of the economic contractor. Airtight fire door and minimum 1 hour prior rating for air handling unit, fan room, equipment room, waterproofing. So ini kerja-kerja yang melibatkan civil work. Civil work ni biasanya you tak akan, biasanya kalau you dapat tender, biasa tender dokumen ni dia tak, tender dokumen untuk HVAC system ni dia hanya cover untuk HVAC system saja. Untuk civil melibatkan bangunan, dia punya dinding semua ni, okay, waterproofing semua biasanya dia bukan dilibatkan dalam tender. Kena clear lah sebenarnya, kena clear dalam tender dokumen. So melibatkan civil ni biasanya kita tak, kalau tak nak tanggungjawab, kalau awak as contractor awak tak nak tanggungjawab, dia tu awak kena letakkan any civil work include apa benda ni is not covered by, it's not under bawah awak punya kerja scope. Okay, contoh ni lah airtight fire door, lepas tu waterproofing for floor. Untuk HU room tu biasanya memang dia akan siapa yang pernah masuk HU room biasanya awak akan tahulah HU room ni biasanya akan kotor lah sebab dia tak kotor mana, tapi sebabkan you akan buat cleaning, servicing, you akan buat macam chemical cleaning dekat dia punya issue coil. Jadi air akan drain dekat jatuh lah dekat bawah floor. Tapi kalau biasanya floor yang ada isu je ada water bila you multiple building lah, maksudnya bukan multiple level lah, multi level. Dia punya level of step issue dia ada terletak dekat step level kan. Jadi step level contoh level 2, level 1, level 3. Jadi kalau kat ada waterproofing dekat lantai, so dekat ceiling bahagian bawah akan nampak air tu akan drip lah, ataupun akan jadi apa tu, kulat. Okay. So ini kena clear. Bukan dia di bawah kerja-kerja yang melibatkan kalau you dalam okay, some document, tender document dia ada nyatakan, contoh owner minta. Tapi biasanya kalau you rasa you tak nak bertanggungjawab atas ni sebab benda kos ni, sebab you kena faham kalau bukan bidang you, bukan bidang di bawah HVAC-nya, kalau you ambil, kalau benda tu tak berjaya, dia akan melibatkan kos. Okay. Kos bila melibatkan kos, waterproofing ni bukannya semua orang tahu So biasanya orang yang expert, agensi yang tahu dia akan ni. Tapi biasanya owner dia nak take granted, nak semua sekali cover. Okay. Jadi kalau you as owner pun nanti akan datang you nak buat cara macam ni pun, saya tak recommend lah, sebab better cari orang yang agensi yang betul-betul expert dalam bidang ni lah. Okay. So associate service work sama juga untuk electrical works. Okay, kena pastikan orang yang betul-betul expert yang buat ni lah kena ada. Tapi kena macam ni juga. Okay, yang ni pun even the owner kata dia nak panggil, dia nak melibatkan agensi lain. Okay, tapi dia kena supervise by the air conditioning contractor contractor ataupun contractor yang terlibat dengan air conditioning kena monitor kena tengok juga, takut nanti dia buat tempat-tempat yang salah. So benda tu tak membantu nanti. Tapi dia blame you punya yang aspek contractor punya kerja. Sama juga yang ni, okay, kena duduk air conditioning walaupun melibatkan supply, penyambungan daripada power supply, okay, daripada main source three-phase tu nak ke control panel, yang tu bukan di bawah kerja-kerja HVAC engineer, tapi you kena monitor supaya you tahu benda-benda tu tak akan benda-benda pemasangan tu tak ada melibatkan kemusnahan ataupun kerosakan pada sistem aircon tu lah. Kalau you tak monitor, kemungkinan aircon sendiri akan rosak. So saya rasa you tahulah, aircon ni bukannya, kalau melibatkan chiller ni bukannya murah okay. Take million ringgit untuk build up
the system, the air conditioning system, actually for chiller. Okay, sebab dia banyak. Okay, plumbing pun sama. Okay, ni saya rasa you boleh baca lah. Project execution and management. The contractor should ensure the senior planning and direction personnel from his organization are assigned exclusively for this project. They should have minimum 3 years experience in this type of installation. The contractor should appoint one project manager. It should be assisted a full-time basis by erection engineer and supervision. The entire staff should be post aside and full-time basis. Okay. Sama juga, you kena pasti you dalam tender document biasanya kena specifically kena nyatakan orang yang bertanggungjawab, orang-orang kontraktor yang kontraktor macam experience saya dalam tender document kita kena nyatakan. Okay, tak kisahlah you as a owner building ke atau you as a contractor. Kalau as a owner building kena nyatakan kerja-kerja yang dilakukan yang akan disupervise ni mestinya datang daripada orang yang ada experience lah. Kita nak yang cikai-cikai, yang gini orang yang tak ada experience pun boleh jadi project engineer. So you kena tetapkan at least berapa tahun pengalaman kerja. Berapa tahun experience dia. Kalau 3 tahun, kalau 5 tahun, 5 tahun. So dia kena ada you kena nyatakan dalam projek ni sebab projek ni besar you nak berapa, you nak ada at least berapa orang project engineer yang terlibat. Jadi the contractor that bidding this project dia kena comply, dia kena dapatkan, dia kena pastikan dia fulfill all the requirement request by the owner. So sama ada kalau dia tak comply, jadi kalau projek tu tiba-tiba burn, terbakar atau apa-apa berlaku, runtuh ke collapse ke apa kan, jadi matilah, melibatkan kematian ke apa. Jadi the owner dia boleh macam dia boleh void this blame to them lah, which is dia dah beritahu dia sepatutnya di bawah kontraktor ni, dia patutnya kontraktor ni kena ada kontrak, kena ada berapa tahun pengalaman. So ni so kalau projek ni tak follow what the requirement punya tender spec punya requirement, jadi macam yang broke the contract is actually by the contractor lah. So owner akan selamat lah. So performance guarantee, this contractor should carry out the work according to drawing, specification, schedule of quantity and other document forming part the contract. The contractor shall be fully responsible for the performance of the selected equipment installed by him at the specified parameter and for the efficiency of the installation to deliver the required end result. Second, the contractor should guarantee that the HVAC system as installed should maintain an inside condition in the air conditioning space as described on the basis of design in the specification. So ini adalah bila biasanya bila kena letakkan lah for guarantee. Kenapa kena ada ni? Sebab kena is actually bear by the contractor lah, which is kalau apa lepas ni contractor selain dia sebelum dia handover, dia kena pastikan yang pemasangan tu bukan saja pemasangan, mesti pemilihan equipment tu mesti dia dah test dulu. Test dekat factory. Macam kami, macam di UTM saya sendiri ada beli barang melibatkan chiller. So saya minta chiller tu ditest dulu di factory. Kalau contoh dia beli dekat carrier contohlah, dekat Accent ke apa ke, Accent kena test dulu chiller tu. Dan kena keluar satu factory certificate yang mengatakan chiller tu dah test sebelum hantar ke site lah. Kita tak nak nanti bila kita dah pasang, everything dah pasang, then bila nak test, equipment tu rosak. Sama juga any equipment, termasuk pump, termasuk benda-benda yang melibatkan mesin. Jadi kita minta dia test dan keluarkan satu certificate. Itu kena faham kontraktor. That's why semua ni di bawah kontraktor. Kalau you di bawah kontraktor kena pastikan dia follow. So as owner kena statekan dalam tender document. Okay, benda ni kena test, kena tu. Okay, saya sebenarnya saya terlalu drag masa sangat sebab saya pun terlupa sebenarnya. Terlalu banyak sangat kerja saya.
saya kena share dengan awak juga yang contoh-contoh tender dokumen yang saya ada. Benda ni semua memang ada. Kalau awak tengok tender yang saya bagikan nanti, semua ada. Semua ada nyatakan. Kena test dulu dekat site, bukan dekat site dekat sana lah, dekat factory. So kalau tidak, semua ni di bawah kontraktor punya, memang sebenarnya di bawah kontraktor punya responsibility lah. Okay. By law and regulation, the installation should be conformity with the by law, regulation and standard. Local authority concern, okay, so ni kena comply lah. Okay. The installation must be comply dengan the law punya regulation. Mesti kena comply dengan certificate, kena comply dengan kalau bomber punya regulation, everything must be comply lah sebelum ni kan. Okay, however, if the drawing and specification required something which violate by the law regulation, then the bylaw and regulation should govern by requirement of this regulation. So biasanya kalau melibatkan perubahan apa-apa yang tak setuju by the law apa-apa pun, biasanya ditanggung sepenuhnya oleh kontraktor lah. Okay, kena nyatakan dengan jelas dalam tender document. Fees and permit, okay, kontraktor kena tanggung, kena tanggung license semua ni, semua everything must be yang melibatkan pembayaran pada bomber, melibatkan pembayaran pada ST, melibatkan pembayaran, so ditanggung sepenuhnya oleh kontraktor. Drawing, the expert drawing issue with a tender are diagrammatic only and indicate arrangement, the various system and this extent of the work cover in the contract. This drawing indicate the point of supply and termination services broadly, suggest a route to be followed under no circumstances. Should the dimension be scaled from this drawing? The interior drawing and details should be examined for exact location of equipment, control grill and diffuser. So ni basically drawing lah, drawing yang bila melibatkan drawing, so you kena nyatakan dengan jelas lah. Kalau contoh dari the owner, dia minta drawing jelas, which is dalam 2D, so you kena provide 2D. Kalau the owner request 3D, so the contractor must submit 3D punya ni lah. Okay, kena clear point by point. Bila biasanya contractor dia akan come out dengan design drawing. So design drawing kena clear, kena statetkan dekat mana location, point by point. Contoh dekat shielding, okay, contoh dekat diffuser berapa point you nak pasang dekat mana. So macam mana it look like nanti bila dah pasang. So kena clear dalam ni. Technical data termasuk ya, technical data. Okay, technical data maksudnya apa equipment yang you beli, chiller jenis apa. Okay, kalau perlu bagi sekali dengan dia punya katalog, give. They provide termasuk dia punya katalog. Okay. So failure to furnish complete technical data with tender may result in summary rejection of the tender. Okay. So biasanya kalau as contractor, kalau you submit benda ni semua, nanti terlalu loose. Nanti orang tak tahu, owner tak tahu apa benda, apa equipment ni, berapa capacity, berapa jenis, okay, berapa boleh maksimum boleh sampai berapa. So kalau contoh pump jenis apa you pakai, everything must be clear. Kalau tak ada, attest kalau termasuk documentation. Termasuk sekali dengan katalog. Okay. Sama juga, as a owner kena minta ni semua. Okay, owner kena minta, kena listkan dalam tender document that they need this kind of document untuk support technical data. The shop drawing, all the shop drawing should be prepared on the computer through AutoCAD system based on drawing. That measurement and interior design and drawing. All heat calculation should be done using latest software. Okay. Ni by the software lah ya. Biasanya sekarang ni semua by software lah. Sebab dia nak tengok. Sebab biasanya ni biasanya kalau owner building dia tak tahu pasal apa-apa pasal aircon ni, pasal ni. Jadi dia akan hire satu consultant. So consultant akan request ni semua ni, data ni semua. Technical data ni, okay, berapa. So macam my experience dulu, bila saya pernah ada experience ni. So I come out dengan drawing, so I come out dengan this technical data by using software. Okay, satu job dekat Puchong. So after that they call me for presentation.
So as a contractor, I kena present apa yang buat. Jadi kat situ owner ada dan consultant pun ada. Consultant yang owner hire lah. So they start keep asking the question. So macam mana you buat? Macam mana I dapat this one? So what software I use? So kenapa I decide to place this? Contoh I letak 10 grill. Kenapa I letak 10? Kenapa tak 8? Kenapa based on apa? Standard mana you guna? So everything. Okay. So sama juga ini So you kena ada sediakan heat load calculation within 1 week, award contractor, okay, owner. So kena clear jugalah drawing. So kena ada at least, ini depend on the 6 set ni, is depend on the requirement by the consultant, by the owner. Kalau owner kata 6 lah. So drawing should be submitted for approval for weeks in advance. Okay, biasanya drawing yang dihantar perlu dapat approval lah sebelum start kerja-kerja pemasangan ataupun kerja-kerja installation lah. Okay. So biasa consultant akan perlukan masa untuk biasanya consultant akan check. So no claim for extension time should be at the team because of any delay in the works due to the failure of produce shop drawing. So biasanya kalau you tak hantar, dia akan libatkan delay of your project sebab biasanya consultant tak akan approve. Sebab kena ingat kena pastikan yang owner, kalau owner as owner dia ada consultant. Consultant dia sebagai dia punya gate pass dia. So sebab owner tak tahu apa-apa. Jadi kalau consultant kata give you authority untuk buatlah. Kalau tak ada lah. Maksudnya so any delay yang melibatkan kerja tu you tak boleh claim, you tak boleh blame dia. Okay, sebab actually sebab it's come yang jadi lambat tu sebabkan you perlu okay, you lambat submit atau as a contractor yang lambat submit drawing apa So manufacturer drawing, catalog, pamphlet and other documents submitted for approval should be dalam foresight. Okay, it depend on the application So sample of the material like grill, okay, ni biasa kena sediakan catalog, okay, control Y, apa benda siapa ni Approval shop drawing should be not considered as guarantee. Okay, of arrangement of the building dimension. So tak boleh consider shop drawing tu maksudnya yang you dapat dia tak boleh jadi guarantee lah, maksudnya apa yang you yang bagi tu salah satu guarantee untuk ni lah, untuk you kena datang, you kena check sendiri lah. You tak boleh gunakan katalog tu sebagai you punya evidence mata-mata lah. Where the contractor proposed to use an item of equipment other than that specified or detailed on the drawing, which require any redesign of the structure, partition, foundation, piping, wiring, or any other part of the mechanical, electrical layout, all such redesign and all new drawing and detailing required before should be prepared by the contractor at his own expenses and gotten approval by the owner. Okay, any delay such account should be at the cost of consequence of the contractor. So any any changes yang melibatkan tak kisahlah apa-apa structure ke melibatkan ni by actually kena prepare by the contractor dan perlu mendapatkan persetujuan daripada owner ataupun consultant yang dia hire lah. Okay. Within 2 weeks of approval of the relevant shop drawing, the contractor shall submit 4 copy. Okay, ini lebih kepada pandaran untuk dapatkan approval So ni depend pada it's depend on the owner and also punya requirement yang consultant request lah. Okay. So quiet operation and operation installation ini kena comply. All equipment should be operate under all condition load without any sound vibration. Sebab you kena tahu kalau melibatkan building tu, kalau share building atau building yang dah siap, biasanya dia punya standard allowable punya noise. Okay. So dia akan
sebab dia tak boleh bagi. Kalau contoh building dah siap, dia pakai half of building, lagi satu setengah building lagi tenant lain sewa. Jadi kalau you access daripada limitation yang diberi untuk sound aberration ni, jadi dia akan disturb on a tenant lain lah. Okay, so you kena comply. Accessibility, the contractor shall be verified the sufficiency of the size of the shaft opening, the clearance. Okay, ini apa, one of the requirement dalam proses ni lah tadi, accessibility. Material and equipment or material and equipment should conform to the relevant Malaysia standard lah, ini India standard, should be or the approved make and design. Make sure basically in conformity with the list of approved manufacturer as a attached list. Kena pastikan material yang digunakan atau equipment yang digunakan ni comply dengan standard Malaysia standard lah. Okay, pastikan mesti ada approval dan benda tu dah ada certificate lah. Pastikan equipment tu memang ada certificate. Okay, yang ni biasanya dalam list tadi lah. Dalam requirement yang perlu list dalam equipment punya detail lah. So you kena mention dalam tu. Okay. Ni manufacturer instruction tu melibatkan documentation lah. Contohnya electrical installation. Okay, the electrical works related to air conditioning service should be carried out in full knowledge of and with the complete coordination of the conductor. The electrical installation should be in the total conformity with the control wiring drawing prepared by the contractor and approved by the owner contractor. Okay, apa-apa pun the contractor yang melibatkan selain daripada aspek engineer, aspek electrical, aspeknya site, jadi melibatkan contoh electrical installation kena guide lah, kena fully guide by experienced worker ataupun experienced contractor dan perlu dapatkan kebenaran daripada owner lah. Okay, approved by owner. Approved by owner ni control dia, maksudnya wiring lah, wiring system. Sebab apa-apa penambahan wiring ni kena ada drawing ya. The reason why they need drawing because any changes ataupun sebarang additional equipment yang akan ditambah dalam unit nanti, dia akan tahu, dia boleh trace, dia boleh check okay, berapa total load yang dia digunakan. Jadi dia boleh refer by the drawing, okay, using that drawing only. Dia tak perlu nak check satu-satu. Okay, COC. This one, completion of certificate. Ini penting. Bila dah siap, perlu ada COC. Completion of certificate. So, on completion of the electrical installation for the air conditioning, a certificate should be furnished by the contractor. Countersigned by the license supervisor under whose direct supervision the installation was carried out. This certificate should be in the prescribed form as required by the local authority. The contractor should be responsible for getting the entire electrical installation for air conditioning system duly approved by the local authority on send and shall bear special expenses in connection with the same. So completion of certificate ni biasanya untuk semua part of equipment. Okay, kita ada untuk you buat untuk electrical pun kita kena ada COC dia. Untuk aspek sistem pun selepas siap complete, so keluarkan satu completion of certificate. So menunjukkan completion of certificate ni must be dia kena contractor main con kena keluarkan. Okay, dia award contractor kena keluarkan selepas training. Dia dah siapkan training, complete training, dah bagi dekat staff dengan testing commissioning punya dah conduct lah. Which is dua ni kalau dah conduct, dah settle, payment belum settle lagi, dia kena settlekan ni. Bila completion certificate ni dah siap, baru boleh release payment. Okay. Okay, clear. Bila ni kena stated dalam tender document. Okay, balancing, testing, commissioning ni kena ada lah, termasuk juga lah. Sebab balancing and testing, commissioning ni biasanya untuk
what we call ducting system. Ducting system is actually conduct by other party, which is other agency. So ada agency yang buat testing balancing. Nanti you akan belajar. But testing balancing bukan the same guy, bukan main contractor yang sama. Dia akan hire third party. Sebab orang yang buat balancing, testing conditioning ni orang yang pakar, yang betul-betul pakar. Okay, memang kerja dia buat balancing, testing dekat site, dekat ducting site. Okay, so dia akan buat. So dia selepas settle pun dia kena keluarkan COC dia. Okay, sama juga yang ni pun biasanya dia akan carry out balancing air, water system. Biasanya dia akan refer pada ASHRAE punya guideline lah, standard. Okay, ini semua biasanya dia akan kena keluarkan jugalah COC. As build drawing, contractor shall submit build drawing and then go respect to completion. Okay, ni biasa. Dia kena prepare. Bila selepas nak submit, dia kena settlekan daripada semua data-data tu, semua tadi dia kena drawing ke tender document, catalog, everything. Dia kena hantar juga by soft copy, kena prepare juga by soft copy. Okay. Hard copy ya soft copy masa dia submit. Tapi you kena minta juga by sebab during the development process mungkin akan ada perubahan amendment yang mungkin design ni nak tukar sikit sebab tak boleh. Jadi perubahan tu mungkin dicatat dalam drawing tu sendiri kan. Tapi kita nak sebenarnya benda tu selain daripada temporary, you boleh counter dekat drawing. Tapi actual nanti balik biasanya contractor kena come out dengan new drawing lah. Okay, new drawing endorsed by you. So itu sebab dia akan ada revision lah. Drawing dia akan ada revision. Contoh revision pertama, revision 01. Bila ada perubahan dia akan keluar revision 02. So nanti you tahu the end of the ni dia akan sebenarnya the whole project nanti refer pada last kali revision. Okay. Jadi benda soft copy, drawing, everything document ni kena prepare. Biasanya dia akan burn dalam CD ataupun bagi dalam hard disk lah. Masuk dengan operation instruction maintenance menu. Okay. On-site training, okay, sama juga. On-site training kena ada test, kena ada buat training, kena open completion lah. Kena test, contractor, opening necessary operator, kena ajarkan. Okay. Maintenance during the defectability period. Okay. Ni kena ada maintenance dalam proses untuk sebab projek juta kan. Jadi dia kena comply masa 2 tahun, kena ada buat maintenance. Kena nyatakan. Jadi kontraktor yang bid tu dia kena nyatakan okay, dia akan datang dalam 1 tahun tu berapa tu. Dia kena comply 2 tahun. Kalau owner minta 2 tahun, 2 tahun. Kalau owner minta 5 tahun, 5 tahun lah. Jadi setahun berapa kali? Kena nyatakan setahun dia akan datang 2 kali. 1 6 bulan sekali ke apa kena. So kena letak kan. So kerja-kerja repair, siapa akan tanggung. So kena letak, owner kena detailkan. Okay, siapa tanggung, siapa punya kerja. So melibatkan apa yang mana di bawah garanti, kena issue, kena control by, kena handle by the contractor sendiri. Okay, ni garanti dia. Partial ordering, owner through the owner, architect. Okay. Okay, ini untuk rise height, ini untuk lain part lain lah. Maksudnya bukan ni untuk firefighting system lah. Okay. Ni masuk sekali lah, tapi biasanya tak melibatkan aspek sistem. So ini just dalam tender document biasanya akan ada sekali lah. So the following documents should generally constitute the contract agreement invitation or to the tender. Okay, special condition of the contract, tender document and drawing, complete correspondence with the successful bidder and owner should be consolidate one letter by the bidder. Any other document necessary for completion of contract agreement. So benda ni yang biasanya dalam contract agreement kena ada lah. Okay. Copy of letter income tax clearance certificate must be submitted along. Okay, ni depend on pada application lah. Ni bukan, sebab ini bukannya ni saya tunjuk contoh daripada negara India yang punya ni. Sebab saya cuba cari yang Malaysia punya, saya cuba campur-campurkan lah. Dia actually depend pada country punya, negara tu punya ni lah. Okay. So ni adalah contoh design parameter.
Okay, ni yang yang biasanya fulfilled by the contractor lah. So applicable standard and code. So biasanya kita akan refer pada ni lah. Ni actually code of standard code yang kita guna untuk dalam proses installation ataupun libatkan aspeknya project installation and commissioning lah. Okay. So kita ada ISO ni beri the Indian standard ni Indian lah. Okay, kita ada Malaysia standard pun kita ada apa tu Malaysia Association of Econs, okay. Kita ada ASHRAE, okay, Malaysia ASHRAE, kita ada SSME, okay, American Society of Mechanical Engineer ni kita refer juga, US CPM, okay, the Soviet Thermal. So this is normal code standard yang kita guna lah dalam HVAC system. So some of the consultant they need this, they need the contractor to list down all the standard that used by the contractor untuk masa gunakan, masa comply dalam projek ni, masa dalam proses digunakan dalam projek ni lah, maksudnya projek installation ni. Okay, ni di Savorio okay, ni tak payah tengok sangat lah. Ni kalau di Malaysia dia ada standard dia, okay, dia ada standard untuk pipe dia, untuk ni, okay. Kadang sometimes Malaysia dia gunakan sama juga US nya code juga. So it depend on this. Ini sebagai contoh lah, sebagai of construction steel dia pakai S 226 175. Ini dia punya standard. So ada yang standard. Nanti saya sebab untuk pipe biasanya dia ada standard pipe dia. Sebab terlalu banyak. Dia punya standard dia bukannya ni, dia tebal. Dia banyak. Jadi saya nak share pun quite big dia punya space. Jadi tapi sebenarnya semua you boleh download daripada website dia. Okay. Cuma ada. Ni is reference sebab lain-lain tau. Contoh, you buat dating, you ada duct punya standard. Okay, you boleh follow. Untuk piping, dia ada piping system, piping standard. So, you kena refer pada standard masing-masing. Tapi tak jauh beza lah. Okay. That's all. Untuk hari ni. Okay. So, ada apa-apa soalan tak? Semua diam je ni. Sir, Ya. Yeah. nanti yang slide ni ada kat Yunan kan? Nak upload? Belum. Mungkin petang ni saya upload. Okay, petang ni saya upload. So, petang ni saya upload sekali sebab akan ada ni ya. Kita akan ada satu lagi saya akan upload sekali dengan apa tu? Dengan study case lah. Case study punya task you kena buat sekali. Okay. Prepare lah, ikut instruction. Kalau tak faham nanti saya buat satu sesi untuk jelaskan apa yang nak kena buat. Boleh tak? Boleh saya. Okay, tak apa, slow lah kita buat. Okay, okay, so lesson for today punya summary. So tadi saya jelaskan apa specification yang perlu ada dalam tender dokumen lah. So hopefully you understand. Benda tu memang saya faham dia agak susah sikit untuk faham kalau setakat baca je. Tapi kalau you tengok nanti you akan nampak lah apa benda yang perlu ada dalam tender ni, sebab macam based on my experience, sebab saya dah pernah buat, jadi saya nampak lah benda ni perlu ada. Tapi yang that's why kita extract all the information yang daripada standard document. Okay, daripada standard document ni, jadi saya extract, saya jadikan slide lah. So saya letakkan dia apa benda yang patut ada. So nanti bila you experience, nanti bila you dah kerja nanti you akan nampak benda yang sama.
Okay, saya saya akan bagi juga contoh-contoh yang berkaitan supaya awak dapat tengok jugalah. Okay, selain daripada awak gunakan untuk masa belajar awak boleh gunakan untuk future guideline untuk awak supaya nanti akan datang bila awak terlibat dengan sebarang documentation melibatkan tender ataupun quotation ataupun apa sebarang bentuk project. So you ada experience lah, you ada knowledge. Okay, yang saya beritahu tadi, this is just a guideline for you. Okay, it depend on the application ataupun project yang you handle nanti. Sebab different project, different punya documentation mungkin you akan involve. Okay, so mungkin different punya approach you akan jumpa. Different of contractor, different of management. So all different project, different punya cara. So this is just for your guideline. So you can use that as for your future mungkin, okay, for your apa-apalah yang melibatkan you punya mungkin akan datang you nak sambung belajar ke, it depend. Okay, benda ni mungkin akan guna satu hari nanti lah untuk you. So saya bagi just guideline. Okay, ada apa-apa tak lagi sebelum kita stop the class? Ada apa-apa soalan? Ada saya. Tak ada. Okay, saya Buat masa ni tak ada saya. Okay. So I assume that you clear. So saya harap you boleh go through balik slide ni. Okay, jangan ingat apa yang you belajar dalam slide dalam kelas is just belajar aja. Gunakan dia sebagai satu ilmu lah yang you boleh gunakan. Okay, sebab that's why the difference between you dengan kawan you yang lain is the knowledge, additional knowledge yang kawan you tak dapat. Okay, so you dapat, so you mungkin boleh jadikan tu salah satu one of your punya advantage lah. Okay, saya sendiri pun masa saya belajar macam saya beritahu tadi lah, saya belajar pun saya tak dapat ni information ni, saya tak dapat pun. Tapi at least you sebelum you pergi kerja you dah dapat dulu. That's why saya kata it depend on the macam mana cara lecturer tu approach masa mengajar lah. Okay, macam saya beritahu awal-awal saya mengajar based on saya punya experience, saya campurkan, saya mix sekali dengan saya punya experience masa saya kerja sebagai engineer dalam aspek industri, dan saya share knowledge ni. So saya akan share apa-apa drawing yang melibatkan apa yang saya ada, apa juga documentation, contoh tender yang pernah saya buat involve, macam hari itu quotation yang pernah saya involve, saya share, saya tunjuk kat you all, so supaya you all tahu semua. Okay, so hopefully dia dapat bantu you lah, dapat buka minda you supaya you nampak lah apa beza dia. Okay, last boleh tak you on semua ni, saya nak snap, saya nak print screen. Okay, biasa. Boleh tak on semua kamera, kita nak ambil ni sikit, nak ambil gambar last. Lain, ramai sikit. Nak habis ni. Saya nak close lah. Nak record 12 lah. Ini je, tak ramai pun. Sebelah saya, sebelah. Oh, dia tak boleh ramai-ramai sekali. Besarkan layout tu kot saya.
Rasa akan layout. Ni apa? Oh ni kalau kan. Oh ni je. Satu page saya 6 gambar je boleh, tak apa saya snap banyak-banyak lah. Okay, keluarkan semua gambar dulu. Okay, satu sudah. Oh. Sekejap Saya punya word ni lambat pula. Saya snap ni sebab apa? Ketua jabatan ni minta saya buat. Dia nak bukti sebab kita buat online kan. Jadi tak ada bukti selain daripada saya nak bagi video dia kata besar sangat. Dia nak tak keluar. Sir. Tagging.